Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv Tub Ncig Ntuj 2023 xav los thaij ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hu hais tias Hlub Tshaj Txoj Sia. Yog nej npaj tau lawm ces los peb mus mloog ua ke. Nyob rau hauv ib lub zos ces tseem muaj ib khub nkauj nraug uas yeej sib sib hlub thiab sib nyiam kawg li. Nkawd khub nkauj nraug ntawm no yog ib khub nkauj nraug uas yeej sib swm kawg nkaus thiab yeej sib tham los tau ib lub nyuag caij nyoog tau ob niaj peb xyoos no los lawm. Ces nkawd thiaj li tau npaj hais tias nkawd yuav tau los npaj siab es yuav sib sau los ua lub neej nyob ua ke li no mus. Ces tseem nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab no ces tus hluas nraug lub npe hu ua Meej thiaj li tau mus coj tus hluas nkauj lub npe hu ua Sua no los nrog nws nyob. Ces thaum Meej thiab Sua nkawd los nyob ua ke es mus noj tshoob ua tshoob tiav tag li ntawd, ces nkawd yeej yog ib khub nkauj nraug uas yeej sib sib hlub thaum ua nkauj ua nraug no los lawm, ces nkawd los npaj nkawd lub neej ces nkawd yeej sib sib hlub. Tus niam los yeej paub fwm tus txiv, tus txiv los yeej paub hais lus rau tus niam, ces nkawd yeej yog ib tug fwm ib tug sib pab txhawb lub neej ua lub neej sib sib hlub kawg li. Yeej hais tias tsis muaj kev sib cav sib ceg zoo li lwm khub los yog lwm nkawm txij nkawm. Tseem yog muaj qee zaus nkawd tsis tshua sib nkag siab los tsuas yog sib chim sib cav nthawv nthav ob nyuag teg tag, ces rov qab los sib hais lus kom sib nkag siab. Yeej tsis zoo li lwm khub es sib cav sib ceg tag es khiav nyias mus nyias. Es thaum los lawm es yuav npav ib txoj cai coj los rau tus hauv tsev los zoj los khi kom yus yog tus yeej nkaus nkaus xwb. Nkawd yeej tsis zoo li ntawd kiag li, nkawd khub no yog ib khub uas sib sib hlub thiab sib sib fwm kawg li. Luag tej niam txiv pem tej nram tej ces yeej hais rawv thiab cav nroo ntws hais tias xav kom lawv tej txiv tsev es coj tau zoo li Meej xwb, ces lawv yeej muab Meej nkawd ob niam txiv no khub no piv mus rau qhov zoo nkaus nkaus xwb, thiab muab nkawd nkawm txij nkawm no ua ib tug qauv zoo rau teb chaws xyaum no. Meej nkawd khub no ces yeej hais tias yeej txawj sib coj sib fwm kawg li. Mus qhov twg los yeej mus ua ke, tseem hais tias muaj qee zaum tus niam ua tsis tau los Meej yeej pab, thiab Meej mus qhov twg los Meej yeej coj tus niam nrog nraim Meej xwb. Nkawd kev ua liaj ua teb los yeej hais tias ob leeg mus sib pab ua ua ke. Tseem muaj qee zaum Meej nkawd lub neej ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los yeej hais tias tus niam los yeej txhawb dag txhawb zog hais lus txhawb siab rau tus txiv, tus txiv los yeej hais lus txhawb siab rau tus niam, ces nkawd yeej ua lub neej luag ntxhi li no xwb. Ho yog muaj tej thaum uas nkawd lub neej tau ntsib txoj kev nyuaj siab mob plab diav hau los yeej hais tias yog tus txiv mob ces tus niam yeej nrhiav tshuaj zoj zeeg, los yog hais tias nrhiav neeb kho. Tus txiv los yeej hais tias yog tus niam mob los yeej nrhiav neeb kho, nrhiav tshuaj los kho kom ob leeg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ob leeg nyob nyab xeeb, ces yeej los sib pab nroo ntws sib hlub li no ua ke los tas li. Ces luag tej khub niam txiv txij nkawm ces luag yeej ntshaw ntshaw thiab xav kom luag tej txiv los yog luag tej poj niam coj li tau li Meej thiab Sua nkawd no, ces lawv yeej muab Meej thiab Sua nkawd ua tus qauv zoo rau teb chaws xyaum. Tab sis cas cuag hmoov tsis muaj, cas txoj kev zoo yuav los muaj sai ua luaj es tsam sim yuav ploj mus, txoj kev sov siab es cas yuav los sai sai li ib nyuag vuag xwb. Ces Sua thiab Meej nkawd lub neej tseem nyob nyob ib nyuag ntu tom qab no, ces Sua tseem muaj ib tug mob phem phem, tseem ua rau Sua qaug qaug zog thiab txog txog siav. Ces Sua ces yeej ua tsis tau hauj lwm hnyav pab Meej. Tab txawm zoo li ntawd los Meej yeej tseem hlub Sua kawg nkaus li. Yeej hais tias yog Sua ua tsis tau los yeej cia Sua nyob tsev, es Meej mam li yog tus ua es ntaus thawj hlo rau Meej nkawd lub neej. Meej ces yeej cia Sua nyob tsev es Meej mam li mus ua teb. Twb mus ua teb ib hnub los lawm los yog txog tsev Sua ua tsis tau tej qav num hnyav hnyav nram tsev los Meej yeej los pab ua thiab ua mov rau nkawd ob leeg noj. Muaj qee zaum uas Sua noj tsis tau mov los Meej yeej txhob txhob kom Sua noj thiab pub rau Sua noj, hais lus luag ntxhi rau Sua, thiab hais lus zoo zoo txhawb Sua lub dag zog kom Sua tus mob zoo, tu qab kom Sua muaj kev kaj siab luag ntxhi. Tseem muaj tej zaum uas Sua tag kev cia siab los Meej yeej hais lus txhawb siab hais kom Sua kav tsij noj mov thiab kaj siab es txhob muaj nyuaj nyuaj siab. Tseem mob los yeej txawj zoo kom Sua kav tsij kaj siab noj mov. Ces Sua los yeej tu tu siab rau Sua nkawd lub neej thiab Sua tus kheej kawg li, los Meej yeej ua tus hais lus luag ntxhi txhawb zog nram qab. Ces Meej yeej tu Sua thiab cia Sua nyob tsev li no los tau ib nyuag ntu tom qab no, ces Sua tus mob tseem mob loj zuj zus tuaj, ces tseem ua rau Sua txog txog siav ua tsis tau pa. Ces Meej thiaj li coj Sua tuaj rau nram nroog, ces thiaj tseem coj Sua mus kuaj mob. Thaum coj Sua coj mus kuaj mob tag los ces tus kws kho mob thiaj li hais rau Meej hais tias Sua yog mob plawv. Ces Meej thiaj li hais rau tus kws kho mob hais tias puas muaj lwm txoj hauv kev yuav pab tau Sua lawm. Ces kws kho mob hais tias tsuas yog tshuav ib txoj hauv kev lawm xwb uas yuav pab tau, ces ntawd yog hloov lub plawv tshiab rau Sua. Thaum Meej hnov tus kws kho mob hais li ntawd tag, ces Meej lub zog ntaug nphaws, ces Meej thiaj li tom qab nug rau tus kws kho mob hais tias, hauv lawv lub nroog hauv puas muaj cov plawv uas yuav seem kam hloov rau Sua lawm? Ces kws kho mob thiaj li teb rau Meej hais tias hauv lawv lub nroog hauv tsis muaj plawv yuav seem kho Sua, los yog hais tias hloov rau Sua lawm. Ces tus kws kho mob ntawd thiaj li hais rau Meej hais tias, yog hais tias tsis hloov plawv tom ntej no, ces Sua lub plawv yuav puas tsuaj, ces Sua lub plawv yuav nres, ces Sua yuav tuag tom qab dhau li ntawm ib thim los yog ib lub vij no xwb. Tsuas yog hais tias hloov plawv nkaus nkaus xwb thiaj li yuav pab tau Sua lawm. Ces Meej tsis muaj hauv kev, ces Meej thiaj li tau nrog kws kho mob tham li ntawd tag, ces Meej thiaj li tau los rau tom Sua hoob, ces Sua tseem pw. Ces Meej thiaj tau los quaj quaj thiab ncia ncia plhws plhws Sua, yog ib tug neeg ntxim ntxim hlub kawg. Sua yog tus poj niam uas Meej hlub tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Meej hlub Sua heev, ces Meej thiaj li yuav tau txiav txim siab muab Meej tus kheej los yog hais tias muab Meej txoj sia los yog hais tias muab Meej lub plawv hloov rau Sua, vim hais tias Sua tab tom xeeb Meej ib tug me nyuam nyob rau hauv plab peb hlis. Ces Meej thiaj li tau txiav txim siab uas muab Meej txoj sia pauv Meej ob niam tub txoj, txhawm kom Sua cia sia los yug tau Meej tus me nyuam yug los nyob rau hauv ntiaj teb no. Ces thaum Meej quaj quaj li ntawd ces Sua pw pw, Sua thiaj hnov Meej quaj quaj, Sua thiaj rau muag los saib, cas Meej nyob ntawm Sua ib sab tuav Sua sab tes, plhws plhws Sua lub ntsej muag thiab quaj quaj ncia ncia. Ces Sua thiaj li rau hais rau Meej hais tias, koj txiv, koj quaj dab tsi os? Ces Meej yeej tsis qhia, Meej tsuas yog hais tias, twb yog kuv hlub hlub koj, kuv txhawj txhawj koj es kuv thiaj quaj xwb os koj niam. Ces thaum ntawd los Sua los yeej tsis paub txog dab tsi hais tias Meej twb yuav muab Meej txoj sia los pauv Sua txoj. Ces Sua yeej tsis paub txog dab tsi, ces nyob nyob nrog Sua ib nyuag pliag ntawd ces Meej thiaj li tau tawm los tso Sua nyob ib leeg hauv hoob pw. Ces Meej thiaj li tau tawm los nrog cov kws kho mob sib tham hais tias yuav ua li cas thiab yuav kho li cas. Ces nyob rau tag kis ntawd uas yuav muab Meej lub plawv phais rau Sua, hloov Sua lub plawv los, ces Meej thiaj tau sau ib tsab ntawv tu tu siab tseg cia rau Sua, muab rau cov kws kho mob cia, hais rau Sua hais tias, kuv me koj niam, yog hais tias thaum kuv tsis nyob lawm es yug tau wb tus me nyuam los thov koj hlub hlub wb tus me nyuam nawb. Es sim me neej no kuv hais rau koj hais tias kuv tsuas yog hlub koj ib leeg xwb os. Hauv Meej tsab ntawv ces Meej yeej sau tsis laib pes tsawg los, tsuas yog sau hais tias kom Sua hlub hlub Meej nkawd tus me nyuam, thiab kom Sua nco qab ntsoov hais tias hauv ntiaj teb no Meej hlub Sua ib leeg xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces thiaj li muab Meej lub plawv phais hloov rau Sua lub. Ces tom qab Sua zoo los, ces Sua thiaj li nug rau Meej lawv ib tug txiv hlob hais tias, cas tsis pom Meej lawm es Meej mus qhov twg lawm? Ces Meej tus txiv hlob thiaj li tau hais rau Sua hais tias, Meej mus khwv nyiaj lawm, vim cov nqi phais kho mob ntawd raug nyiaj ntau ntau es Meej mus khwv nyiaj coj los them cov nqi kho mob no es kom Sua kav tsij kho Sua tus mob kom zoo. Yog Meej mus khwv tau nyiaj los ces Meej yeej yuav rov qab los coj Sua nkawd mus vaj mus tsev. Ces Meej tus txiv hlob los yeej tau nrog Meej tham tag, ces thiaj li tau muab Meej lub plawv phais rau Sua, es thiaj li yuav tau dag Sua li no, kom Sua tsis txhob paub, es tsis txhob quaj, tsis txhob tu siab lub sij hawm uas Sua phais mob tshiab tshiab ntawd, es yuav tau cia kom Sua tus mob zoo, es yuav qhia los mas qhia tom qab twb tsis lig. Ces Sua los yeej tsis paub txog dab tsi li, Sua niam xav hais tias ntshe Meej tseem yuav mus khwv nyiaj li hais tiag, tab sis Sua twb tsis paub os, Meej twb tau muab Meej lub plawv phais hloov rau Sua lub, es Meej twb tau tso lub ntiaj teb no tseg, tau tag lub neej txoj sia. Meej cov kwv cov tij twb coj Meej mus ua dab ua qhua, thiab twb muab Meej faus ua ib pawg av. Ces Meej los yeej tsis pub qhia Sua thaum lub sij hawm uas Sua tab tom phais tshiab tshiab ntawd, ces cov kwv cov tij thiaj li yuav tau dag hnub nraug hnub kom Sua tsis txhob quaj thiab kom Sua tsis txhob paub rau lub sij hawm ntawd. Tom qab peb lub vij dhau mus, ces cov kws kho mob thiaj li hais rau Meej tus txiv hlob hais tias Sua zoo lawm es kom coj Sua los tsev. Ces hnub ntawd lawv thiaj tau coj Sua tawm hauv tsev kws kho mob los nyob rau pem vaj pem tsev. Thaum los txog tsev, ces vaj tse nqha nrig, twb tsis muaj txog leej twg, twb tsis muaj txog hais tias yuav los tu lub vaj lub tsev, tsuas yog nyob tib lub tsev nphob tsus, pom cov pluas tshauv xyab ntawv pawg pes lug. Ces zoo li txawv txawv, ces Sua thiaj tau nug Sua tus niam hlob hais tias, Meej mus dab tsi tiag tiag lawm, cas zoo lub tsev no twb tsis muaj neeg nyob, twb yuav tau ib hlis no lawm, es yog li cas tiag? Ces Sua tus niam hlob mam li quaj kiag tam sim ntawd kua muag ntws yaws, ces tus twg los tus yeej tshuab plig pleg, quaj plig pleg hais tias, Me nyab, tub Meej twb tau muab tub Meej lub plawv coj los phais hloov koj lub, es tus meej twb tau tag lub neej txoj sia thaum phais lub plawv rau koj lawm. Ces tus meej twb tau tuag, peb twb tau coj tus meej mus ua dab ua qhua, twb muab tus meej faus tag lawm os me nyab. Thaum Sua hnov li no ces Sua cem tsa suab hlo quaj, nyiav li nyiav, sim me neej no, tus neeg uas Sua hlub tshaj plaws cas tseem yog tus uas hlub Sua tshaj plaws, es nws kam muab nws txoj sia coj los pauv Sua txoj, txhawm rau kom Sua muaj txoj sia nyob. Ces thaum zoo li no ces tus twg los tus quaj quaj, tus txiv hlob quaj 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 tsis taus, nce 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 ib nyuag pliag, ces mam li thau tsab ntawv nyob rau tus txiv hlob lub hnab los. Ces tus txiv hlob thiaj li muab rau Sua hais tias, tsab ntawv no yog tsab ntawv uas thaum Meej yuav phais Meej lub plawv, es Meej tau sau tseg tso cia rau ib tug kws kho mob, es tus kws kho mob muab rau tus txiv hlob khaws cia tso tseg rau koj me nyab. Ces thiaj li muab tsab ntawv los rau Sua, ces Sua thiaj tau los muab nyeem. Ces yeej sau tsis laib pes tsawg lo li, tsuas yog sau hais tias kom Sua hlub hlub nkawd tus me nyuam uas nyob rau hauv Sua plab, thiab thov kom Sua nco qab ntsoov hais tias hauv ntiaj teb no Meej hlub Sua ib leeg xwb. Ces thaum Sua muab Meej tsab ntawv no nyeem tag, Sua ces quaj li quaj, tawm mus nraum qab vaj tsib taug, xam qhov twg los tsis pom Meej, qhov twg los qhov nphob tsus. Ces Sua thiaj tau khiav khiav mus rau tim Meej lub ntxa. Ces sawv daws ces yeej sib tw khiav caum Sua qab. Ces thaum mus txog rau tim ntxa, ces Sua ces yeej mus quaj plhws ntshis Meej lub ntxa xwb, hais tias kuv me koj txiv tu siab zoo, es sawv rov qab los wb yuav mus tsev os. Ces yeej quaj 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 tsis taus, ces tus twg los tus yeej thaum tuaj pom li no ces yeej quaj quaj teev tsis tau nws lub kua muag, ces yeej sawv daws quaj sib qawg quaj sib qawg quaj nyob rau ntawd. Ces Sua thiab Meej nkawd zaj dab neeg no tsuas yog los xaus li no lawm xwb. Ces tom qab nej mloog tag no, kuv xav thov ib tsoom phooj ywg nej sawv daws los pab nias like nias share, kov tib tam kuv tshooj no thiab, ua tsaug ntau.